yawqghaq navluf khawfni bi car dzaw mawf-eu mirnae khawfni ngeur ma. Dawqcar-eu bymr nar Ermaqnoeqlar laer mae. Cawqpuq ma, ngaq-euq tsawrmyanr nar Burpoq Byanlaeq laer ma. Iqnan ngar yaerdawq khanqnymr-euq dovdar nae aqma-euq yawbui garkawv-anr tafler-awr nae tsafgaq dzawrgaq lar-euq ma arlawr. Heumyav khof aqma-euq yawbui maqya janr-aq lawr, aqjeq mirnae aernar nargawr jav-eu mirnae, aerkhawf ni jan ma arlawr. Iqkanr paw jawr aqma deuq khawf ni noeqkeuv-eu lafkhoer noeqmawr-eu lafkhoer guiqlanq shar caw luf mae laer. Teumirnae heukhof aqma-euq yawbui janr ma laer bisiq bigaq lar-euq ma arlawr. Aqma-euq yawbui aqgeu ngae janr nga laer aernar, warci 9 11 nyiq siq siq-anr janr ma arlawr. Aqnymr keuvlar-eu heu lafkhoer arlawr. Teumirnae kharlo taqbi-a nar tiq ghaq 300 arlawr. Hawr-eu aqma-euq yawbui-euq lafkhoer uqdzan taqtaq-euq nar khawf ni, zaqmiq-euq guiqlanq shardawq laer uqdzan taqtaq-euq mae arlawr. Heu Jarlif aqgar nae haerlaf-euq nga aernar, Erpersu deuvma 6 deuvzaq 18-anr nae yurlaf-euq mae arlawr. Teumirnae heu garkawv-anr tafler nae khawf kurcawq mawf mya arlawr. Iqkanr paw jawr aqma deuq-anr yawbui heu maqkeuv lar-eu lafkhoer arlawr, aqma yawbui-eu gharduq guiqlanq tiqkawv lof-aer shar caw ma laer, uqcif tawqpaw naqliq 618 peu-anr aqduimaf aqjeq mr aqjeq janrluf lawr khawf, aqgar jawrluf lawr khawf ni aqdui heu aryamq lafkhoer tiqhaeq zmq-awr nae aqma-euq yawbui-euq gharduq guiqlanq shar caw ma laer kurcawq-eu jeq pyeuf ma arlawr. Iqnan taef maqngeur-eu dzeurlar ngae lof-aer arlawr, yawqjawr yawq aqdui nae janr lof-aer aqma deuq yawmyaq mirnae yawduq yawqyar khawf maqlof le ya. Teumirnae yawqha-euq arbui, yawqha-euq yawduq yawqyar khawf yurlef nya deuq yurlef-awq laer kurcawq-eu jeq pyeuf ma arlawr. Hawr-eu dzeurlar ngae aqdui khawf heulof-aer janr haw-euq ma. Warci 9 ngae nan arlawr, yaerdawq khanqnymr paw dzaq-eu hawqbyawr maqlaeq hmq taq arlawr. Teumirnae warci 9 ngae nan aqduimaf tiqkawv lof-aer dzaqtaf le-eu gharduq irkanr paw nae hawqcu cu-awr nae tiqkawv lof-aer dzaqtaf dawrtaf le ma laer kurcawq-eu jeq pyeuf ma arlawr. Warci 9 nan ghanr byawr de arlawr. Heugar nae nar yawqbyawr navluf heugar dzaq nya mae arlawr. Khoernar arlawr, gar aqma-euq yawbui-anr tafler-awr nae bif-awr damq mawf-eu deuq arlawr, bif-awr damq nya-eu deuq keuvni nuima keuv lof-aer arlawr, bif mawf mya damq mawf mya nar pyur garkawv-anr tafler nae maqaer, dzaqdzaq dawrdawr tanqkhof manr dae arlawr, paf khawf nyoer aqgeu jeq caerpyur yawqha jav-eu jeq bif-awr damq ma laer nar khawf ni, ngar jawrgar ngaeq lef nya taef-a arlawr. Aqgar beuto heugar bifnaeq-eu gar tov lef nya mae arlawr. Teumirnae jan ma arlawr, aqgar yamawr-eu yagaq-eu yawqghaq navluf aqma deuq arlawr, yagaq-eu lof-aer nyiq siq siq-anr aqma-euq yawbui-anr tiqkawv lof-aer oedzoer-awr nae tiqkawv lof-aer aqma-euq yawbui-anr yawbui yawbui taf ma laer jan ma. Yawqghaq yawqnavluf-anr Miqyaer bosav guiqlanq huiq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, heujeq ngar lawr, tiqcur le, tiqcur haer tiqcur pyaeq yur nae lar baq lawr. Aqjeq mirnae nar, arlawr nawmaf banq aqdanr nya aqyuif aqnyir deuq-aq, uqcoeq coeq tsaevtanr nyawq laer, ur ghawqmya jeq arlawr, nae, mirnan beu, arcuiv yaerdawq jar dziv dziv-eu aryamq-anr beu heujeq mirnan-aq, tersar arcuiv maqgar siq arlawr. Aer-awq iqnan arlawr mircif baqdanae maqyuf nya arlawr aqyuif aqnyir deuq-anr guiqlanq huiqma. Aer-awq laqkhaq caer mir-a, aqduimaf naeq-aer yadzoer lar arlawr. Teumirnae nawmaf-anr kawq-aq shar taq ma lawr arlawr ngar laer, naeq-aer nae uiq dovle nar siq-eu aqgeu jeq lawr arlawr iqbax taqtaq naeqlaf laer, maeqter tsafgaq dzawrgaq jeq pyeuf nae aqyuif aqnyir deuq arlawr, iqbax sharpyaeq ma arlawr. Nymrcif arlawr yaerdawq nar-awr sardawq ghov-eu aryamq-anr aqyuif aqnyir deuq naeq-aer yadzoer lar-euq mirnae laqkhaq caer mir-a arlawr aqyuif aqnyir deuq. Heujeq yaerdawq khawf nymr-euq ตาราง beu เพจ gar bae laer taq maeq lawr heujawr lafkhoer aqgeu ngae yamq-anr aqsur sur ghaq jov jov lar-eu laer, jeqjeq รายการ jav-eu laer dawq-anr taq maeq lawr lawr aqyuif aqnyir deuq arlawr. Teugar naeq-aer cantae-eu gharduq khawf ngeur ma arlawr. Nymq-mr ngaq naeq-aer 12, 10 ghaq-aer ghaq jawr nga arlawr lar-anr nar tif laer toeqnaeq laf sher. Arlawr tif laer meuq nar nuima-awq jeq-awq laer-awq dawq-anr naeq laf sher arlawr, heujeq ghaq bifnaeq laf sher arlawr ngaq-anr bae lawr. Teumirnae yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma arlawr. Iqbax sharpyaeq ma de ir deuq arlawr khawqlawq khawqlawq mya-eu. Heujeq lawr, uqshoe aqduimaf nae dawqcar gharduq iqbax sharpyaeq ma aqyuif aqnyir deuq arlawr arcuiv haeq laer ngeuq ler nga ngeuq ler-eu. Teumirnae maqya narhaq jir-aq arlawr, tafpov heujeq lavpar taef-a arlawr aqyuif aqnyir deuq heujeq Ermaqnoeqlar laer kurlav dawqcar teu bymr arlawr, dawqcar yawshuif jeq nuikhof hawr janrdov lawr. Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma de. เสียงสะท้อนค่ะเหรอ เสียงสะท้อนเหรอ เสียงสะท้อนค่ะเหรอ เสียงสะท้อนเหรอ เสียงสะท้อนค่ะเหรอ เสียงสะท้อนเหรอ Heu navni taef jeq nga arlawr aqjox-aer tersar aqjox ghae nya laer, laer uqkhof lar nya lor haeq laer kawv nya lor tiqpov aernoeq naeqlaf sher arlawr. Heujeq เสียงสะท้อน navmaqtser ngaq-euq narmaer tsoeq mirnae kuqbyanq heujeq mir-aer paq. ขอให้หายไวๆ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ Guiqlanq huiqma de arlawr ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก Heujeq lawr uqshoe aqduimaf nae yagaq-euq saqlaq ma burpoq nae bisiq bigaq-eu zaqmiq deuq-eu ค่าย arlawr ค่ายสตรี laer nga lawr aqyuif aqnyir deuq. ค่ายสตรี khoer naqtaf siq-anr war tiq ghoe nae 11-anr keuvni danqbae-awr nae aqma armaf-euq yawbui laer janr ma laer heulof-aer aertaq-euq lawq ma aqyuif aqnyir deuq arlawr. Teumirnae tiqghaq tirghaq tsafgaq-awr nae oe-awq lawr aqduimaf tiqkawv lof-aer oe jeq mya dzawgeuf mya arlawr tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma arlawr. Khoerpaw heupaw laer heujeq-aer ngaq nmr-aq, teunav nav-aer laer maqbi lavbeu mawf nya arlawr. Aqjeq mirnae nar Miqyaer nuima tsaq-eu beu Kalizaq deuq tiqkawv lof-aer gmler-awr tiqkawv lof-aer ghaq caw bif-awr tiqkawv lof-aer daef taf jawr taf-eu teu mae lawr arlawr. Miqyaer-euq aqpyar beu teumirnae yawqghaq navluf-anr kurcawq ma arlawr. Tiqghaq tirghaq-aer gaq-aer gaq-aer khawf ni-a, aqyawf nae รายละเอียด aer taq dzeur-eu mir-a arlawr. Aerkhawf ni-a, war tiq ghoe ngae nan-aq, ghanr hawq byawr taef-aer heugar dzaqtaf le ma laer aermawf-eu jeq pyeufle aqyuif aqnyir deuq arlawr. Ghanr hawq byawr lawr nar, jeq mirnae nar ghanr hawq byawr armyav ghaq oe laer yawduq maqbaw mirnae ngamaf laeqhmq taq le laer aernar khawf ni-a, maqlaeqhmq nya nga arlawr. Iqbax sharpyaeq ma de aqyuif aqnyir deuq arlawr. Teumirnae ngar jir ghawqmyanrni maqjawr laer noeq ma. Aerkhawf ni-aq, aqyuif aqnyir deuq naeq-aer-awq ni ghaq yurgeuf mawf mirnae lawr arlawr. Aqjox janrpaq nga laer ngamaf jir bawqdzaq maqaer-awq jeq maqngeur-a laer aernaeq le arlawr. Harpyeuf lof-aer heulof-aer aqyuif aqnyir deuq naeq-aer dzoerlar ma laer lawr aqyuif aqnyir deuq arlawr. Teumirnae iqnan nar, gawr dzawgeuf-eu jeq nar, khanqlanr jeq Miqyaer-anr anaeq-awq laer uqdzan taqtaq le aqyuif aqnyir deuq de arlawr. Aerkhawf ni-aq heugar maqanr-ir-eu khoer ประชาสัมพันธ์ laer ya aer nga lawr, yaerbof dzaw nymr-anr tafler-awr nae arlawr, ABS armhof gar tafler-awr nae, yawqghaq navluf bala heusiq war tiq 24-anr arlawr. Heujeq ปี 3 deuq nar, dzawjir-eu ปี 3 deuq nar, ABS 2, ABS 6, ABS 3 lawr. Nawmaf dzawjir-eu deuq yawqghaq navluf arlawr, ghanr hawq-eu lafkhoer ya oekeuv jir nga de arlawr. ABS 6 deuq nar nawr-eu shawq nae nar larkeuv nga 10 laf-anr bae ya dzaw mirnae arlawr. Teumirnae dzerlar-eu deuq nar, 12 laf-eu maeqhu ก่อนเที่ยง ngae oekeuv naeqlaf arlawr. Aqduimaf mrdzaw shardzawr jeq jav mirnae laer lawr, tiqpov parbi siq parbi gaq ma arlawr. Khoernav maqtser maeqtsoeq paerkhanq har ngeur-eu jeq jeq yurlef-eu laer lawr, คลิปประชาสัมพันธ์ yurdav taq-euq heugawr naeq-aer Khoerlof-aer ma de arlawr aqyuif aqnyir deuq-eu teumirnae, bisiq bigaq-eu jeq pyeuf ma lawr arlawr. Tov nar, nawmaf-awq ni ngaq-anr hawhaw-aer lawr ghaq caw bif duidui luf nga laer siqlar mir-a. Guiqlanq huiqma de arlawr. Ngaq jir saf ghawr ghawq gar-awq ngeuq ngeuq-aer mir-a lawr aqyuif aqnyir deuq arlawr. Aerkhawf ni-aq nuima lafkhoer nar ok ma de arlawr. Aqgar laftav tsaev arciv yawshaq nya nae maqngeur nawr nar-aq ok mir-a. Jawrsar dov mir-a de arlawr. Teumirnae haeq gar aqduimaf nae bofle-a dzawgeuf ma aer-eu gar nae arlawr aqduimaf laeqhmq laf-euq gar nae dzawgeuf-ir kar-eu arlawr aqyuif aqnyir deuq-or. Gar aertaq-euq lof-aer khanqlanr-eu jeq Miqyaer-anr anaeq-awq laer heulof-aer uqdzan taqtaq-euq ma arlawr. Khanqlanr-eu jeq Miqyaer-anr anaeq-awq laer lawr aqyuif aqnyir deuq. Aqjox-aer geuf nar ghaqler jeq nga, heulof geuf nar ghaqler-a laq? Heulof geuf nar-awq, heulof geuf-eu laq? Tiqkhaeq siq de aqyuif aqnyir deuq arlawr. Heulof geuf nar-awq arjeq-aer tir dzeur-eu jeq nga, saqlaq-aer hmq arlawr. Heulof yageuf nga aqyuif aqnyir deuq, yawbae hmq lof yageuf nga arlawr. Ok. Khanqlanr jeq Miqyaer-anr anaeq-awq laer uqdzan heulof taq-awr nae arlawr aqyuif aqnyir deuq naeq-aer ghaq yurgeuf lar-eu jeq pyeuf le. Nymrcif aryamq lafkhoer arlawr heugar pardmq heudmq-anr nae lawr aqyuif aqnyir deuq heugar guiqlanq dawq yaerdawq khawf-eu tif laer heugar nae 114 bae anr-a arlawr. Jeq ardzaw deuv lawr. Ardeuv deuv ma laer khawf-aer, kawv kawv ma laer khawf-aer 114 lafkhoer ur nga arlawr. Khanqlanr jeq Miqyaer-anr anaeq-awq. Khanqlanr jeq Miqyaer-anr anaeq-awq laer aer-eu heu, khanqlanr jeq aqjeq-a laer aqduimaf ya dza sawr lar-eu jeq nya aqyuif aqnyir deuq arlawr. Khanqlanr jeq aqjeq jeq-a, aqduimaf aer ngae, khanqlanr jeq aqjeq nga laer aer-eu ngeur nar, gaqsawr lar mir-a saqlaq ma-or. Ok, arca lawr biq arlawr. Guiqlanq huiqma saqlaq-or de arlawr. Khanqlanr jeq laer aer ngae tiqjawr aqyuif aqnyir deuq-or, aqnymr aqcawq nae wircav laf-euq khanqlanr-eu teu hmq baqda mirnae, yawqjeq navluf nargawr-euq nargawr yawqjeq navluf dawqpae duqpur pyeuf nga jeq khanqlanr teu hmq aqyuif aqnyir deuq arlawr. Teumirnae khanqlanr-eu baqda mirnae aqgar aqbar heu bar haw ngae tiqjawr, ghaqdoer doer-eu khawf siqlar, yufyur ngeur-eu khawf siqlar, noeqshaq-eu khawf siqlar, yawqjeq navluf aqrov teugar mawrlar nga lawr. Noeq maqdov-eu khawf siqlar arlawr. Teugar aqbar teubar haw-eu baqda mirnae teugar mawrlar ngae tiqjawr arlawr. Nawr ngar aqjeq-anr khanqlanr luf nya aqyuif aqnyir deuq. Aqjeq gharduq khanqlanr luf nya. Ngar-awr khanqlanr duidui mir-a jawrjanr nae ngaeq jir paq nga-eu nymr pif laer lawr. Gar ngar ngaeq ngaeq-aer jawr ngae, coeq coeq paev coeq tuv lar maqsiq or laer-awq noeq mir-a arlawr. Ngar ghaq caw bifnaeq laf de lawr, guiqlanq caw sharnaeq laf siq. Aqduimaf arsaq yawmuiq-aer saqnya ni lawr arlawr. Teumyan myan nmr maqnar laer noeqtmq ma ngar jir ni aqyuif aqnyir deuq arlawr, teumyan myan nmr heu maqya shaq gha laer lawr arlawr. Teumirnae khanqlanr jeq laer aer ngae tiqjawr aqyuif aqnyir deuq, nawr aqjeq jeq gharduq khanqlanr luf nya. Khanqlanr-eu guv-eu gav-eu ghawqmya jeq lawr, khanqlanr-eu nar beu ghawqmya jeq uiqler nae tiqkhof taef-aer dae uiqlaf mir-a lawr, khanqlanr-eu jeq laer lawr lawr aqyuif aqnyir deuq. Mir-a laf. ข่าวสดออนไลน์ lafkhoer arlawr, ข่าวสดออนไลน์ lafkhoer laer aertaq nga aqyuif aqnyir deuq. Circuiv de, ผลวิจัยส่วนใหญ่พบว่าเพศหญิงมีอัตราการป่วยเป็นโรคซึมเศร้าได้มากกว่าเพศชาย jeq. Teu khanqlanr-eu nargawr teu aqli deuq navmaqtser aqbur deuq nar-eu laer siqlar nga. Myaqdzaeq nga arlawr, aqbur deuq myaqdzaeq nga arlawr. Aerkhawf nae-aq, อัตราการฆ่าตัวตายในเพศชายจำนวนมากกว่า jeq. Yawqhar yawqha lavsaef-eu teu aqli lafkhoer myaqdzaeq nga aqyuif aqnyir deuq. Heu mqnar ข่าวสดออนไลน์ gar bae yurlaf-ir ma arlawr ngar. Mirnan khof hawr-eu โพย lawr cawtser-euq วิจัย laf-euq arlawr. จำนวนมากกว่า ก็คือเพศชายเนี่ยฆ่าตัวตายมากกว่า laer nga arlawr nar. ซึ่งเพศชายเนี่ยเกิดอาการเครียดหรือซึมเศร้าขั้นรุนแรง พวกเขาจะมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคหัวใจมากกว่าเพศหญิง arlawr. Nar teumirnae ช่วงปีที่ผ่านมา taef-aer arlawr, dzeurlaf ngae khof taef-aer คนไทยเนี่ยพยายามฆ่าตัวตาย de aqyuif aqnyir deuq arlawr. Ngar-eu cuiv haeq laer janr haw-a siqlar paq-aer ชั่วโมงละหกคน jeq aqyuif aqnyir deuq. 1 ชั่วโมง teu kof ghaq. Oerjeq ซึมเศร้า baqda mirnae พยายามฆ่าตัวตาย ชั่วโมงละหกคน maqtaef nya aqyuif aqnyir deuq. Naqliq tiq laf-eu gharduq teu tiq laf-eu lafkhoer yawqhar yawqha lavsaef ma laer noeq-eu teu, noeq-eu taef-aer maqngeur lavsaef ma laer laejae-euq 1 ชั่วโมง lafkhoer kof ghaq jawr nga jeq dzeurlaf ngae khof de. Arlawr nar, khanqlanr-eu nargawr heu-aq, myaqlar-eu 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 laer taef-aer tiqjav mawrlar nga arlawr nar, หรือทั้งปี arlawr khoflan ni มากกว่า 53,000 คน arlawr และเสียชีวิต และเสียชีวิต tawsiq de. Naqliq 1 tsawrmawr lafkhoer yawqhar yawqha lavsaef ma laer noeq-eu khof ghaq arlawq nar, yawqhar yawqha lavsaef-eu teu arlawq มากกว่า 53,000 คน laer เสียชีวิต laer taq nga arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, aqduimaf-euq nuima lafkhoer nawr aqgeu jeq gharduq khanqlanr luf nya. Gardanr tsoeq gar khanqlanr luf mya lor. Ghawqmya pov gardanr maqtsoeq jeq-anr aqduimaf khanqlanr mya lor arlawq. Gardanr tsoeq jeq-anr yawkhav-aer maqkhanqlanr, maqtsoeq jeq-anr taef-aer myaqmyaq khanqlanr mya lor arlawq. Ok, ความเครียดคืออะไร Khanqlanr jeq teu aqjeq-a. Khanqlanr jeq teu aqjeq nga aernar, heujeq nuidur nuilov-euq, tsargawq yaw nga. Heujeq nuidur nuilov-euq lafkhoer haeq laer pyeuflar-eu lawr, heulof durlar heulof lovlar-eu jeq-anr maqnyaef taeq nya-eu maqngeur nar, nuinyir nyir-eu ghawqshaq-aer ghae-eu noeqshaq-eu ghawqmya jeq teu keuqlar gar lawr gar taq-eu เป็นภาวะของอารมณ์หรือความรู้สึก jeq. Nuidur nuilov hawr nuisiq-eu aqjox-aer paq nga. Nuidur nuilov khawf ngeur, nuisiq lafkhoer pyeuflar-eu jeq khawf ngeur, heu nyiq jeq-anr pyeuflar-euq lawr, aqyuif aqnyir deuq. Arlawq, nuidur nuilov lafkhoer pyeuflar-awr, nuisiq-eu lafkhoer pyeuflar-euq. Nar, aqcawq nae aqjox-aer paq nga, nyaef suflar-eu jeq yamawr, arlawq, nuima maqsar-eu jeq yamawr, nuima suqsaq-eu jeq yamawr nar beu guv-eu jeq javlar laer, aqcawq ngar taef-aer khaeqlar khavlar nga or-ir laer ghae jeq javlar, arlawq, ถูกบีบคั้น กลัว jeq nar, เมื่อรับรู้ว่าปัญหาเหล่านั้นเป็นสิ่งที่คุกคามจิตใจ Ngaq nuima-anr bae ciqtanq ciqtuv lar nya or-ir laer noeq-eu nar, Ok lawr. Heujeq iqbax sarpyaeq ma, aqyuif aqnyir deuq de lawr. Heu nar, khanqlanr nargawr pyeuf lawr lawr. วิตกกังวล lawr lawr, aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae, ghawqmya jeq nyaef suflar-eu jav, nuima maqsar-eu jeq jav, suqsaq-eu jeq javlar ngae tiqjawr lawr. Teugar nae khanqlanr nargawr pyeuf-ir nya nga lawr, aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae, อาการเครียด aqjox nga, ลักษณะอาการเครียด aqjox nga nar, aqjeq uircir khawf ni aqtif de, aqyuif aqnyir deuq. Aqjeq uircir khawf nar, nuima suqsaq lar laer nya heu-aq laer urlof ghae aqjeq. Nar nyiq jeq tiqjeq nar, aqjeq-aer khanqlanr dzeur, aqjeq-aer guv dzeur aer lawr. Nar smr jeq tiqjeq nar, สมาธิ maqjav-eu lawr. Yawtsof tsof laer ghae jeq maqjav nga jeq, aqyuif aqnyir deuq. Tiq mawr tiqjeq maqluv maqlav ni maqsar-eu lawr. Arlawq nar, yawdoer dzerdzaq-anr taef-aer noeq-eu, arlawq yawdoer dzerdzaq-anr taef-aer noeq-eu คิดในแง่ลบ. Nar maqyuf khavler-eu. Nar kof jeq tiqjeq nar uqduq nar-eu, siq jeq tiqjeq nar ghaq juq-eu, ghaq doer doer-eu, yaef jeq tiqjeq nar dzar maqkuir-eu, arlawq laer dzaq-eu maqkuir-eu. Teumirnae heulof ghae pyeuflar mya laer ngeur nar, ghoer ngar beu khanqlanr luf-eu lafheu laer aqduimaf ya sharnoeq lar nga lawr, aqyuif aqnyir deuq arlawq. Ok, irtawf ma arlawq, yaerbof lafkhoer jir ni khanqlanr garkawv nae aertaq mae, aqyuif aqnyir deuq arlawq. Pirlirpiv deuvma 4 deuvzaq 6 lafkhoer, tiqjeq-anr-iq khanq taqlanr. Aerkhawf yawqjeq navluf-eu lafkhoer guiqlanq shar shar-aer tanqshar-awr jaceuq-eu lafkhoer, nawmaf sharmawf-eu jeq Miqyaer-anr dzawrnaeq-awq laer aertaq mae arlawq, aqyuif aqnyir deuq. Nar, Maqtaeq deuvma 6 deuvzaq 25 hawr-eu 33 nae 34 lafkhoer, khoermirnae ngar nawmaf-anr aernaeq nya. Yawdaef daef-eu gharduq aqjeq dzaq-awr aqjeq dawr-eu laer khanq taqlanr. Mawrdo-euq gharduq aqjeq dm-awr ghaq-eu laer khawf khanq taqlanr. Daefzir-aq, dzaqdzaq dawrdawr navmaqtser poeqdzaeq-eu maqngeur-a lor. Mawrdo khawf, maeqtsoeq navmaqtser poeqdzaeq-eu maqngeur-a laq laer aertaq nga arlawq. Teumirnae, aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf khanqlanr heu aqjeq gharduq khanqlanr luf nya. Dzaqdzaq dawrdawr gharduq laf, dm ghaq dm lur gharduq laf, myavpyawq narmaer gharduq laf, aqgeu jeq-anr khanqlanr luf nya aqduimaf. Teumirnae aqgeu jeq-anr khanqlanr luf nya laer-euq sharnoeq khar-euq arlawq, yaerbof lafkhoer aertaq-euq tiqjeq-anr-iq khanq taqlanr jeq. Aqgeu jeq aqjox-aer aqgeu jeq poeqdzaeq nga. Daefzir-aq, dzaqdzaq dawrdawr navmaqtser poeqdzaeq-eu maqngeur-a lor. Mawrdo khawf maeqtsoeq navmaqtser poeqdzaeq-eu maqngeur-a lor laer lawr. Arlawq, aqgeu jeq dzaq-awr aqgeu jeq dm-eu jeq, aqgeu jeq ghaq paq nga laer khanqlanr navmaqtser-aq, daefzir heu aqjox daef paq nga, aqjox daef shawr paq nga, nuima lafkhoer aqjox-aer nuisar zarzar daef paq nga. Heu nga aqduimaf ya sharnoeq lar-eu arlawq. Ok. Heugar tiq ghaq tolaf nga de arlawq. Aqnyir artsaq tolaf-eu ngeur nar ngar maqlar nya nga de. Ngar heujeq รายการ tsafluf mirnae lawr arlawq. Bar sharpyaeq ma. Irtsaf ma arlawq. Khanqlanr jeq Miqyaer-anr anaeq-awq. Arlawq teumirnae yaerbof lafkhoer aertaq-euq lof-aer khanqlanr jeq Miqyaer-anr anaeq-awq. Dzaqdzaq dawrdawr gharduq khanqlanr-ir lor, dm ghaq dm lur gharduq khanqlanr-ir lor, Miqyaer-anr anaeq-awq arlawq. Heugar aertaq-euq Nawq-anr khartaf-eu jeq Miqyaer-anr anaeq-awq jeq, aqyuif aqnyir deuq. Nawq-anr khartaf-eu jeq Miqyaer-anr anaeq-awq jeq. 2 Tivmorseq deuvma 1 deuvzaq 12 lafkhoer aertaq-euq khoer baqdanae, ngar khaeq-awr khav-eu heudeuq-anr yadaf luf-eu ma. Aerkhawf, ngar maqshafdawr. Aqjeq mirnae aernar, ngar aqsurghaq-anr janluf-eu le laer ngar siqnya ma. Ngar aqyawf-anr khar anaeq-eu deuq, arnan khoernan-anr keuvni aqyawf hawlanr-awr hawpir mae laer ngar janduq taq-euq ma laer aertaq nga arlawr heu-aq. Ghaqkhaer Pawrluv nae Tivmorseq-anr bofnaeq-eu sanqbof. Arlawr khoerngae yamq-anr Tivmorseq, khoerngae yamq-anr Tivmorseq nar, Miqyaer gar mr zaq saqlaq geuf-awr nae Kalizaq armur sheuqghae luf-eu zaqguq tiq ghaq laer sawr taq nga. Nar ghawqmya jeq aqyawf-anr yatanq puq ler ngar lawr shawq-aer lof-aer ciqtanq ciqtuv ler-eu nyaef suf-eu jeq khawf jav ghawqmya dzerdzaq-anr nae, aqcawq nae taef-aer maqngeur yawqha-eu nuikhanr nae khawf ni nyaef suf ler jeq jav tov-eu yamawr ngae tiqjawr arlawr. Teumirnae ghaqkhaer Pawrluv ghaq bifnaeq-eu arlawr, sanqbof pyeuflar arlawr heu-aq nar, aqyawf-euq daefzir nae maeqnaeq nga lawr. Arlawr ghaqkhaer Pawrluv nya-eu khoer baqdanae ngar khaeq-awr khav-eu heudeuq-anr yadaq luf-eu ma aer-awr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq-eu baqdanae, aqyawf zir damq-anr Miqyaer gar mr-eu baqdanae, khaeq-awr khav-eu jeq yadaq luf-eu ma laer lawr arlawr. 1 Gawrliqtu, 2 Gawrliqtu sanqbof lafkhoer aqduimaf yagui ngae tiqjawr, ghaqkhaer Pawrluv daefzir lafkhoer aqjeq jeq keuvle-eu jov jov keuvle-eu anr mae arlawr. Gawr boftaq-euq, aqyawf heu gawr boftaq-euq khoer-aq, yawf tiqdawq aertaq, aqdzawq argan lof-aer ngaeq ma de laer lawr. Aqyawf-anr yawf khanqsaer jaev-eu maqngeur laer. Aerkhawf ni-aq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov larni arnavni tmr te nga laer, heulof-aer ghaq bif-eu jeq pyeuf-eu arlawr. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, ข้อที่ 1 arlawr, khanqlanr jeq Miqyaer-anr anaeq-awq laer aer khoer-aq, nawq-anr khartaf-eu jeq Miqyaer-anr anaeq-awq laer aertaq nga. Nawq-anr khartaf-eu jeq Miqyaer-anr anaeq-awq. Arlawr, tiqghaq navnav aqduimaf-euq lafkhoer lawr, arlawr pyeuflar-eu jeq yawqha yawq-anr maqdzawr naeq peuq nya lawr, maqaer naeq peuq nya lawr. ไว้ใจ nya mae laf ler heu, maq ไว้ใจ nya laf ler heu laer. Arlawq, dawqcawq puq ma, uqduq tanq ma, aqnyir saqlaq ma-awr aqmeq, dawqcawq puq ma de. Dawqcawq puq ma iqbax de arlawq. Uqcoeq coeq nya de ma-awr. Teumirnae, nawq-anr khar taf-eu jeq Miqyaer-anr anaeq-awq laer aertaq-euq lof-aer, aqduimaf-anr taf-eu jeq dawqtawvluf Miqyaer-anr anaeq peuq kar-eu, anaeq dzaw-awr anaeq nya kar-eu arlawq. Ghaqkhaer Pawrluv nya-eu, ngar aqyawf-anr khar anaeq-eu deuq, arnan khoernan-anr keuvni aqyawf hawlanr-anr hawpir mae laer janduq taq-euq ma laer aertaq nga. Khar anaeq-eu deuq, arnan khoernan keuvlar ngae, aryamq tsaqlar ngae, aqyawf hawlanr-anr hawpir-awr, hawpir mae laer janduq taq-euq. Aqduimaf tsawrhaqzaq cawqcawq-aq, nuima maqtaq nya nga laer Miqyaer-aq 100% nuima taq nya mae. Teumirnae, nawq-anr khar taf-eu jeq Miqyaer-anr anaeq-awq arlawq. Nar nyiq jeq tiqjeq, nawq-euq saflar Miqyaer-anr anaeq-awq. Nawq-euq saflar Miqyaer-anr anaeq-awq. 1 Beqtuvluv deuvma 4 deuvzaq 19 lafkhoer, Miqyaer nuima tsaq-eu mirnae shaqzanq daqluf-eu tsawrhaq deuq, sarjax zif-eu mqmir bae-euq yawsanr ghaq-anr nuima saflar anaeq-awr yawmuiq jeq mr-awq laer aertaq nga. Miqyaer-euq nuima tsaq-eu, Miqyaer nuima tsaq-eu mirnae shaqzanq daq-eu tsawrhaq deuq, aqyuif aqnyir deuq aqduimaf lafkhoer keuvle-eu shaqzanq jir ni, arlawq, Miqyaer-euq gharduq daq-eu laer baw mir-a de. Arlawq, Miqyaer aqduimaf-anr shaqzanq bi keuvle-eu khoer-aq, tiq aqdui artiv bi gor larni, or nya dzaeqlar ni, huiqlar manrlar ni, เขาเรียกว่าอะไรอะ มีภูมิคุ้มกัน lawr, ghaq mrni, yawqpov yawq heu gardzaq garkawv-eu par oe ngae aqduimaf baeqler ni maqngeur nar, hageuf nyani, daefdzeur nyani, Miqyaer aqduimaf-anr shaqzanq bi keuvle nga. Aerkhawf ni aqduimaf-anr bi shaq bi zanq-eu khaeq-awr khav-eu gharduq maqngeur-a arlawq. Nar, Jaceuq deuvma 31 deuvzaq 5 lafkhoer aertaq-euq arlawq, ngar ngaq-euq saflar nawq-euq aqlaf-euq lafkhoer anaeq ma. Yawtsaq yawdawr-euq Miqyaer pyeuf-eu Yahweh Miqyaer-or, nawr ngaq-anr kakhof naeqlaf mae laer aertaq nga. Heu-aq sanqpaq Daqbir arlawq, aqyawf Miqyaer-anr jan. Mawrdo nuima saflar dawqtawvluf Miqyaer nawq-anr anaeq ma. Ngaq-euq saflar-aq nawr kakhof naeqlaf mae laer aqyawf janduq taq-euq. Teumirnae, tiq-aq, aqduimaf-anr khartaf-eu jeq yawqjeq navluf Miqyaer-anr anaeq-awr, nyiq-aq, aqduimaf-euq saflar-awq Miqyaer-anr anaeq kar-eu arlawq. Yawdaef daef-eu heu, ngar daef-eu heu jeq mirnae daef-a shir nar aqgar ya ir-a laer yawduq maqbaw ni daef-eu heu, ghawqcawv cawv-awr ghae nya aqyuif nyir daq. Noeqtmq jeq maqya maqjav, noeqtmq khar maqza ni, ghawqshar shaq-aer daefluf deuq yamawr ngae khawf ni-a, ghawqshaq gaq mir-a. Teumirnae aqduimaf-euq gar nar laqkhaq caer guiqlanq dawq heu ya tsaf gaq-aer-a heu baqda mirnae mae. Heudeuq-aq yawdaef gar nae yawshir lafkhoer jawrluf-eu arlawq. Teumirnae aqduimaf Yeqsur Kali-anr janlar dzeur-euq ngeur nar aqduimaf-euq saflar-aq, Miqyaer nae lavblanr dzeur taq-awr Yeqsur Kali-anr hageuf dzeur-eu deuq-aq yawqghaq nav kakhof jeq za ma laer noeqtmq khar za ma lawr. Teumirnae arlawq, Beqtuvluv maqaer, sanqpaq Daqbir maqaer, nuijan tiqjeq-aq, aqduimaf-euq saflar heu Miqyaer aqlaf-anr jav mae laer jan nga. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, nawq-eu ngaq-euq saflar Miqyaer aqlaf-anr jav. Aqjeq mirnae aqduimaf-euq saflar yawqghaq navluf Miqyaer nae oe-eu taef beu. Nawr nymr Miqyaer-anr jan maqjan law maqkaq, nawq-euq saflar-aq Miqyaer-euq beu. Arlawq, teumirnae nawq-anr bae ghaq-anr nawr maqjan nar, naef jov jan. Khoer-aq arnav kawr garkawv beu jir ngir lawr laer nar, kawr maqpar ghae nya nga lawr. Aerkhawf tiq hmq yasiq nya-eu nar, bae-eu ghaq jawr-eu lof-aer, arlawq, aqduimaf-euq saflar jir oe duq oe yar jav-eu lof-aer, arlawq, uqler duq jav jav beu, arlawq, khoer-aq Miqyaer-anr yawduq baw beu, arlawq. Teumirnae aqduimaf-euq saflar Miqyaer-anr anaeq kar-eu laer kurcawq ma de, arlawq. Nar, smr, arlawq, tiqkawv lof-aer mawrnya nae arcuiv lar huiq-a. Nawq-euq garma Miqyaer-anr anaeq-awq jeq. Tiq, nawq-anr khartaf-eu yawqjeq navluf, nyiq, nawq-euq saflar, smr, nawq-euq garma Miqyaer-anr anaeq-awq. Nawq-eu ngaq-eu garma Miqyaer-anr anaeq-awq. Aqduimaf garma aerlaf laer can ir canlar-eu garma teu, teu khawf ngeur paq Miqyaer-euq nan nan gani ngaq-eu garma-anr nawr hawtiq hawpir naeqlaf. Heu khawf geuf nya. Aerkhawf ni aqduimaf-euq daefzir lawr, nawq ngaq daefzir aqjox daefluf le, lifestyle aqjox jov ghaeluf le, dawqtawvluf Miqyaer-anr anaeq-awq. Nawq ngaq-eu garma Miqyaer-anr anaeq-awq, arlawq. Jaceuq deuvma 37 deuvyaq 5 lafkhoer aertaq-euq, nawq-euq garma Yahweh Miqyaer-anr anaeq-awr aqyawf-anr ghoe-awq. Khoerlof-aer nar-aq, aqyawf nawq-anr ngaeqghae naeqlaf taef-a laer lawr. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf-euq garma heu, arlawq, nawr ngar maqaer ma, garma tiqkanr can ngae, ngaq naeq-aer tiq ghaq cancaw jawr nmr-a laer maqnoeq nya-awq. Arlawq, Miqyaer aer-eu nawq-euq garma Miqyaer-anr anaeq-awq laer aertaq nga. Arlawq, nawq naeq-aer Miqyaer cancaw luf mae. Nawq naeq-aer Miqyaer jawrluf mae. Nawr nuima taq-awr Miqyaer-anr anaeq-eu lof-eu taef-a. Arlawq, aqduimaf sharnoeq sher, uqcif saerghanr, ngamaf pu aer ma, ngamaf pu miqdzaq maqjav, aqyuif aqnyir deuq, nymr keuvni maqjav siq miqdzaq. Aqgar jawr-ir ler laer narhaq lar mae, aer-eu gawrjawr ma, ngamaf pu-anr maeqkawv aqkaq laer kur gar aer-awr miqdzaq maqjav siq ler. Uqcif paw irkanr nae laer dov-ir ngae tiqjawr arlawr, miqdzaq maqjav mirnae lawr zanr coeq. Aqkuiq-awq tsaef aqjeq-awq tsaef nar guvlar nya khoer. Arlawq, garma-awq maqmuiq-a siq yawkuq yawkaq-aer. Arlawq teu ngae, miqdzaq byale-awr tiq ghaq cancaw nmr-aq mir-a or-e laer noeq lar laer-a. Arlawq maqngeur nar-awq ni garmanr kaq gar ya can nga, yawqha taef-aer ya can ngae-awq ni loq mir-a lawr. Arlawq, nawq-euq garma Miqyaer-anr anaeq-awq. Arlawq, aqduimaf-euq garma Miqyaer-anr anaeq-awq. Nawq-euq mrjeq sarkawv lof-aer jeq, aqjox mrluf-eu, aqjox daefluf, aqjox canluf le, aqduimaf-euq garma aqjox canluf le. Miqyaer-anr anaeq kar-eu, arlawq, heugar aertaq-eu lof-aer, khoerlof-aer nar, aqyawf nawq-anr ngaeqghae naeqlaf taef-a jeq, aqyuif aqnyir deuq, arlawq. Nawq-euq gar, uqshoe aqgar ma nymq-mr-aq nawq-euq gar Miqyaer-anr anaeq-awq. Ngaq naeq-aer jawrluf-eu 40 ghaq, 39, 40 ghaq aerghaq, nawr aqjeq mrluf le, aqyuif aqnyir deuq. Nawq-euq arcir baqjeq la? Nawq-euq gar aqjeq mrluf le? Miqyaer-anr anaeq-awq. Arlawq, nawq-euq gar Miqyaer-anr anaeq-awq. Dawqdaq sanqbof deuvma 16 deuvyaq 3 hawr 9 lafkhoer aertaq-eu, nawr mr-eu gardeuq Yahweh Miqyaer-anr anaeq-awq. Nawq-euq arpyar pyeufler taef-a. Nawr mr-eu gardeuq Yahweh Miqyaer-anr anaeq-awq, nawq-euq arpyar pyeufler taef-a. Tsawrhaqzaq-euq nuima-aq, yawqha-euq garma-euq gharduq bawqtov tov-eu mae. Aerkhawf, Yahweh Miqyaer-aq, aqyawf-euq kuirtof ciqtsaq naeq-eu ghaq pyeuf-eu mae laer aertaq de, arlawq. Aqduimaf วางแผนได้ คิดได้ sharnoeq nya, arpyar daq nya. Heujeq mrma, heujeq mrma laer วางแผน nya khawf ni-aq, bipyeuf ler ghaq Miqyaer taef-a taqngae. Nawr arnavni laejae saeflef-awq jeq mirnae maqpyeuf ler ler heu taqngae, bipyeuf ler ghaq Miqyaer-a. Arlawq, teumirnae ghaq bimawf mir-a. Aqduimaf mrshar-eu gardeuq yawqjeq navluf Miqyaer-anr anaeq peuq-awq. Arlawq, nawr Miqyaer-anr anaeq nar, haeq heugar aertaq lof-aer, Yahweh Miqyaer-aq, aqyawf-euq kuirtof ciqtsaq naeq-eu ghaq pyeuf-eu mae. Arlawq, ghawqmya pov er ngar heulof mrma laer dur-eu heu jeq mirnae heulof dovlar le laer aer khoer-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq bidov larni gharduq Miqyaer nae ciqpar ciqtsaq naeq-eu jeq pyeuf-eu. Arlawq, teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, nawq-euq gar Miqyaer-anr anaeq kar-eu. Arlawq, aqjeq mirnae aernar, Yahweh Miqyaer-anr anaeq-awq, nawq-euq arpyar pyeufler taef-a. Arlawq, teumirnae yawqghaq navluf mrluf-eu gar ขอให้พระเจ้าอวยพรนะคะ Arlawq, Miqyaer guiqlanq bifluf-ur de. Arlawq, nawmaf mrluf-eu gar yawqjeq navluf-anr arpyar, nawmaf arpyar pyeufler ni gharduq, arlawq, Miqyaer-anr anaeq kar-eu. Ngar nawq-euq khavbaev Miqyaer-anr anaeq-awq. Nawq-euq khavbaev Miqyaer-anr anaeq-awq. Arlawq, nawr nymq-mr aqjeq khavbaev piluf le. Nawq-euq gharduq khavbaev yawkan aqjeq nya. Miqyaer-anr anaeq kar-eu. Heugar aertaq-euq Maqtaeq deuvma 11 deuvzaq 28 lafkhoer, khavbaev yawkan pi-awr ghaqdoer doer-eu tsawrhaq yawqghaq navluf ngar jawrgar lar-awq. Ngar nawmaf-anr ghaqnaq bi naq ma jeq ngar aer-eu ghaq, Yeqsur Kali-euq dawq-a de. Arlawq, aqyuif aqnyir deuq, nawq-euq khavbaev yawkan piluf deuq, khavbaev yawkan pi-awr ghaqdoer doer-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, Yeqsur Kali jawrgar lar-awq laer aertaq lof-aer, heu-aq dawqma sarjax pyeuf-a. Paqmar dirdir nawq-euq khavbaev teu Miqyaer-anr anaeq peuq ma laer ngeur-eu nar, arlawq, Miqyaer aqduimaf-anr ghaqnaq bi naq naeqlaf mae. Arlawq, nawq-euq khavbaev Miqyaer-anr anaeq-awq. Arlawq, yawqghaq navluf-anr khavbaev kan-awr เหมือนไม่มีทางออกเนาะ บางอย่างก็มืดมิด บางอย่างก็มืดมน Miqyaer gar mr zaq ghawqmya ghaq, nymq-mr yamawr mir-a lawr, Facebook lafkhoer heumyavni heulof-aer shaq heulof-aer janrlaf-eu khawf ni-a, tiqjeq guiqlanq maqbaw maqza nga laer maqsiq. Ghawqmya jeq yamawr nya. Arlawq, ghawqshar shaq-aer ghae-eu nuinyir nyir gar jawrluf-eu haeq heu baqda mirnae aqduimaf khanqlanr lafkhoer caev ur-ir luf-eu Miqyaer nya-eu khavbaev yawkan pi-awr doe doer tsawrhaq ngar jawrgar lar-euq jeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, khanqlanr-eu jeq-anr ghaqler ni gharduq-aq, nawq-euq khavbaev Miqyaer-anr anaeq-awq. Arlawq, teumirnae Miqyaer aqduimaf-anr ghaqnaq binaq ma laer aertaq mae arlawq. Ok, kof jeq tiqjeq, nawq-euq shaqzanq Miqyaer-anr anaeq-awq laer aertaq nga. Nawq-euq shaqzanq Miqyaer-anr anaeq-awq. Arlawq, shaqzanq jeq beu tiq ghaq tirghaq maqdur ler mir-a lawr. Arlawq, nawr shaq-eu ngar shaq-eu maqdur ler nya. Aerkhawf ni yawqghaq navluf shaqzanq yamawr ngae tiqjawr Miqyaer-anr anaeq-awq arlawq. Jaceuq deuvma 55 deuvzaq 22 lafkhoer, nawq-euq khavbaev Yahweh Miqyaer-anr anaeq-awq. Aqyawf nawq-anr hawlanr naeqlaf taef-a. Aqyawf tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq-anr tiqjawr-iq maqbi coq-ir-a jeq iqnyir deuq de lawq. Teumirnae ghaq bifmawf mir-a. Aqcuiv aqduimaf, aqduimaf laer paraer ka-iq nar, khanqlanr jeq-anr arlawq, khanqlanr jeq Miqyaer-anr anaeq-awq laer aer gar nae aqduimaf ya dzawgeuf nar beu tif, nawq-anr khartaf-eu jeq Miqyaer-anr anaeq-awq laer mae lawr lawr iqnyir deuq. Nyiq nar beu, nawq-euq saflar Miqyaer-anr anaeq-awq. Smr, nawq-euq garma Miqyaer-anr anaeq-awq. Oe, nawq-euq gar Miqyaer-anr anaeq-awq. Ngaq, nawq-euq khavbaev Miqyaer-anr anaeq-awq. Kof, nawq-euq shaqzanq Miqyaer-anr anaeq-awq. Arlawq, nymq nawr aqgeujeq-anr shaqzanq mrluf le. Nawr khavbaev aqgeujeq piluf-eu nya. Nawr gar aqjeq mrluf le. Arlawq, nawr garma aqgeu kanr canluf le. Miqyaer-anr anaeq-awq. Arlawq, nawq-euq saflar maqaer, nawq-anr khartaf-eu yawjeq navluf Miqyaer-anr anaeq-awq. Arlawq, jeq mirnae aernar gar aertaq-euq lof-aer, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq-anr tiqjawr-iq maqbi coq-ir-a jeq arlawq. Arsaq saq-eu yaerbof ardeuv tiqdeuv jav mae arlawq. Iqnyir deuq-eu saflar-aer gar hmq nar arsaq saq maqdeq arlawq. 1 Beqtuvluv deuvma 5 deuvzaq 6 nae 7 lafkhoer, khoermirnae nawmaf Miqyaer-euq baoq huiq-eu aqlaf-eu uqmov, nuinanq nuiyu anr-awq. Aryamq tsaqlar ngae, aqyawf nawmaf-anr ciqgor naeqlaf taef-a. Miqyaer nawmaf-euq gharduq sharnoeq luf-eu mirnae, nawmaf khanqlanr-eu yawqjeq navluf aqyawf-anr anaeq-awq jeq iqnyir deuq arlawq. Narhaq luf ma de, guiqlanq huiqma arlawq. Guiqlanq huiqma de, narhaq luf-eu de arlawq. Aqyawf-anr bavcae kuf laer taq nga arlawq. Miqnmr, arbav, miqsaer, aqyuif saer yawqjawr navluf hawnaeq laf-eu guiqlanq huiqma arlawq. Gar Beqtuvluv sanqbof lafkhoer aertaq-euq heulof-aer arlawq. Miqyaer nawmaf-euq gharduq sharnoeq luf, Miqyaer aqdui gharduq sharnoeq luf, Miqyaer aqdui gharduq sharnoeq luf-awr, aqduimaf khanqlanr yawqjeq navluf aqyawf-anr anaeq-awq arlawq. Teumirnae khanqlanr jeq Miqyaer-anr anaeq-awq laer aer-eu aertaq-euq lof-aer, nymr nawr aqgeujeq gharduq khanqlanr luf le nawr khavbaev jeq nya. Miqyaer-anr anaeq kar-eu arlawq. Nymrcif gharduq nar, aqyuif aqnyir deuq-or, arsaq saq ma arlawq. Aqgar arsaq saq-aer jawq-aer, ABS-anr hof gharduq, clip tiqpov haw-awr nae arsaq saq ma de lawr. Ngar iqbax sarpyaeq ma de arlawq. Aqyuif aqnyir deuq ngaq-anr mawrdo-awr civ maqlo maqshar ngae mirnae lawr. Aqyuif aqnyir deuq nae-awq myanr jawr mawf khawf ni-a, mqpar ngae nya nga. Teumirnae arlawq, heumyav taef-aer ya ghawq-ir nga arlawq. Yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma hawnaeq laf-euq arlawq. Teumirnae guiqlanq huiqma de, aqmeq arlawq. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf arlawq. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf navtaf pov dzoer ma aqyuif aqnyir deuq arlawq. Iqnan aqyuif aqnyir deuq naeq-aer parya dzoerlar-euq mirnae laqkhaq caer duidui mir-a. Ghawqmyanr mir-a arlawq, aqduimaf maqya dzoer-eu lawr. Yawjeq 9 siq bala, aqduimaf dzawghaq-awr 10 siq bala pitaeq-awr 11 siq bala laer par pan-anr tiqpov par dzoer-euq nar, par naq ghae mir-a lawr aqyuif aqnyir deuq arlawq. Oe, 12 siq bala hawr-eu haeq heukhof, khof shif-anr aqduimaf anrlar-euq mir-a lawr arlawq. Yawtsaef arciv tsaef nya aqyuif aqnyir deuq de, yawqhar yawqha laer arciv hawsav lawq arlawq. Heujeq mawrdo siqsaq-anr bae zawr deuq-eu teu-aq, kirfun laer aer nga lawr, fun teu aqkaf gar nae dzaqlaer baw gar naeq-aer lar-eu teu nga jeq zawr duimar deuq arlawq. Teumirnae gaq yaerdawq khawf nyaer jawrluf deuq jir ni ngaq-anr khawf ni-a ngeur, uqtsoeq tsoeq kuqbyanq pir laer ghae ghae mir-a arlawq. Aerkhawf covid maqngeur de. Covid nga laer-euq taqkhanqlanr arlawq. Covid teu-aq dzeur-ir jir maeq arlawq. Aqyuif aqnyir deuq iqnan aqduimaf naeq-aer dzoerlar-eu nar, ABS 3 khof garkawv lawr. Aqyawf siq aqyawf-aer aqduimaf-anr tsaf dzoerlar lof-aer heulof ma arlawq. Bala heusiq-eu gharduq nar, 24, 25, 26 laer nga aqyuif aqnyir deuq arlawq. Tiqsiq bala warti 24, 25, 26, 2023 arkhof-anr arlawq heulof tsaq nga de arlawq. Heukhof lafkhoer teumirnae yawqghaq navluf-anr heungae nan dzoer ma laer lawr, bala heusiq-anr dzoer ma laer lawr, aqyuif aqnyir deuq heulof kurcawq jeq pyeufle. ABS 3 deuq nar aqmyanmyan dzaw lof-aer naqliq tiq laf-anr dzaw-awr, ABS 6 deuq nar aqmyanmyan dzaw lof-aer ma arlawq, aqyawf tiqkawv ma naqliq 10 laf-anr dzaw danqbae-euq arlawq. Teumirnae heu ngae kaq-anr oekeuv naeqlaf laer kurcawq jeq pyeuf ma arlawq. Nar heupov-aq ABS 3 6 taef-aer maqngeur-eu arlawq. ABS B, ABS 2 deuq jir ni nawmaf jir ya oe nga de arlawq. Aqgar heu mawr-euq ngeur nar yawqghaq navluf-anr kurcawq-eu jeq pyeuf le. Nawmaf jir ni war tiq 24 ngae nan nae ya oe nga arlawq. Aqjeq mirnae aernar war tiq 25 ngae nan uqshawq paw naqliq 7 laf-anr aqduimaf darbof dae-eu jav nga baqmaf-aer lawr. Gaqyaer dawqkawq nymrjawr zaqdeuq naeq-aer maqaer, ปี 1 ปี 2 ปี 3 naeq-aer maqaer, aqduimaf darbof aqbar barma khoer dae-eu jav-eu baqda mirnae arlawq, uqshawq paw naqliq 7 laf-anr dae mirnae oekeuv maqdan paq laer noeq-awr, war tiq 24 ngae nan nae oe naeqlaf laer kurcawq lar-eu jeq pyeuf ma de arlawq. ABS 2 hawr-eu ABS B deuq lawr arlawq. Khoernav maqtser aqyuif aqnyir deuq-or, dzaw jir-eu deuq yawqghaq navluf arlawq, lafkhoer paw paerkhanq yawpyur arlawq, paerkhanq lanr bav lof tsof-eu ya haer lef nga arlawq. Nar aqkaq paerkhanq laer lawr arlawq, nar saeqnawv yawnav laer de aqyuif aqnyir deuq arlawq, heu heulof shar ma arlawq. Dzaw jir-eu deuq yawqghaq navluf paerkhanq lafkhoer kanr nar arlawq, yawpyur laer heulof-aer bidm mawf mir-a arlawq. Nar aqkaq paerkhanq laer lawr arlawq, hawr-eu aqli deuq nar beu haqgar-anr neqtaq-ir laer aer mae lawr arlawq. Heu jir ni yurlef naeqlaf arlawq, saeqnawv nar yawnav laer lawr, laer saeqnawv yawnav nga laer saeqnawv taev maqngeur lawr aqyuif aqnyir deuq haiq laer aqkuir kuir lanni laer ghoeq ler-eu jeq lawr, รองเท้าผ้าใบ maqngeur arlawq. Saeqnawv yawnav รองเท้าคัทชู laer kur nga lawr cawq lawr arlawq. Aerlof ghae-eu khawf ni-aq yur nae laeqhmq nae oe naeqlaf laer heulof-aer kurcawq jeq pyeuf le arlawq. Nar ปี 1 ปี 2 deuq nar aqkaq paerkhanq dm dav taef-a arlawq. Lafkhoer เรียบร้อย laer dm-awr nae aqduimaf darbof dae ngae nan lawr arlawq. Teumirnae yawqghaq navluf-anr kurcawq-eu jeq pyeuf ma arlawq. Heupov oe ngae aqjeq jeq pyeuflar nga nar aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe aer ghae-eu lof-aer darbof dae-eu tiqjeq jav nga. Nar dawqcar car dzaw-eu baqmaf-aer uiqler nae dawqcar car dzaw-eu hawr-eu dzaw jir-eu deuq sheuqghaq artaf yur dzaw-eu aryamq jir ni jav nga arlawq. Teumirnae haeq heu-eu gharduq aqduimaf tiqpov laf laer yamr dzaw khawf ni-aq maqgar lafkhoer. Teumirnae yawqghaq navluf-anr war tiq 24 ngae nan oekeuv naeqlaf laer heulof-aer kurcawq ma arlawq. Mrjeq sarkawv heu aqyawf jeq yawf aqduimaf mrluiv nya paq-aer arlawq. Aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae 24 ngae nan arlawq, bala heusiq-anr aqduimaf dzoer ma de arlawq. Yawqghaq navluf khoertav Miqyaer bosav luf-eu aqyuif aqnyir deuq-or.